kwiragwo mutori muno ndagaga ndugakue ngoro ungikorwo nduri uratanahirwo muthenya wa umuthi muthenya ungi wa rucio kana muthenya waku no urikia tukimurika maria mathire na mbere hau thiku cia kabere ni ati muthenya-ini ta wa umuthi mwaka-ini wa 1956 thiini wa bururi wa America nirio metikirire kuhuthira kiugo in God we trust maundu-ini mao mothe na ithu tugakihoka thiini wa Ngai ni tukumiriria rugendo ruru angikorwo muthi ni muthenya waku wa gukungwira muthenya wa guciarwo uririkane murakungwira hamwe na muthaki wa thinema nguthi muno uikaine thiini wa thi ng'ima ta Arnold Schwarzenegger uria urakinya miaka 73 muthenya wa umuthi njitago mubi wa Wanyeke ndoka gukumenyithia uria bururi uhana maya ni mohoro gitau na mwathiriri na njira ya shiko etagwo Wagaki wa Muthoni na tukiambiriria minister wa githomo Professor George Magoha ni ugite thukuru cia colleges na universities ni cigacokereria mathomo mwaka turorete mugaru no ria kuratanyitwo gukorwo gukihingurwo mwaka-ini kana mweri-ini wa kenda mwaka uyu Magoha augite ikinya riri ritacukitio kuona icera-ini riake na anyiti itemi matiganite mathukuru ngurani guku bururi-ini matiharireirie kuigana hari arutwo gukorwo magicoka thukuru. Myself and my teams, all the PSS, Belio Kipsang, Julius Juan, Nabukwesi, we spanned out, plus other members of staff, and visited a sizable number of these colleges and inspected them. As to the level of compliance with the COVID-19 protocols, the last TTC I went to was yesterday, and that was in Machakos, but I have been to many others, including Regi, which was nowhere near being called ever going to be ready, and many others. But the long and short of it is that we have 1 month to go, and these institutions are definitely not ready. So we've presented this information to the stakeholders, and we have debated, and we have come to a unanimous consensus that it is fair and just to keep these institutions closed until January of 2021. Nevertheless, as far as the university sector is concerned, extremely good work is being done online. To this extent, some of them have already graduated, both in public and private sector. Tomorrow, Egerton is graduating virtually, and I will go there physically to be there in person to ensure that we encourage the others to continue in that manner. Tukiuma kwi minister wa githomo tuthire nginya kaunti-ini ya Naikuru kuria tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa Ng'ombe wa Maina akorwo agitumenyithia uria kurathie na mbere ni undu wa njukaniriro iria cikoretwo kuo cia kinduriri. Wa Ng'ombe, kahinda gaka ni gaku. Ng'ombe agikorwo ni uranyamukira na njira igwete kahinda gaka ni gaku ukorwo ugitumenyithia maria makoretwo makiumira mwena ucio na ndumiriri ikorwo iria yakorwo igikio ni mutongoria wa gicigo kiu kia Rift Valley George Natembea. Moro ni waku wa Ng'ombe? Ni tugukorwo tugicokereria riboti iyo ya kuma kaunti-ini ya Naikuru twakorwo tukinyitanira wega na mwandiki witu wa Ng'ombe wa Maina. Tuthie riu nginya kaunti-ini ya Embu kuria makiria ma aikari 24,000 aria maikaraga matura-ini ma demu ya Seven Forks mwena wa mbere kaunti-ini iyo ya Embu ni matanyitwo kugunika na matangi ma mai maria mambiriirie kuheanwo ni kambuni ya Kengen. Matangi mau ni mabatie kugathikwo thoko-ini itiganite hamwe na thibitari itemi-ini ria kuhotomia gutherema kwa murimu wa COVID-19. Duta Wanyithe niwe wina riboti ino makiria.
Kambuni ya KenGen nĩ hotorete gũkorwo ĩrĩ mũhari wa mbere harĩ gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Nĩ thutha wayo kwambĩka mĩhang'o ya gũtigĩrĩra ikaria mbere kaunti-inĩ ya Embu nĩ magunĩka na matangi ma maĩ, thabuni wa gwĩthamba moko hamwe na tũrembeko twa maniũrũ na kanua. Aikari makĩria ma 2,400 mwena wa ndemu ya Seven Forks nĩo matanyĩtwo kũgunĩka, na ũkinyanĩria rĩu matangi ma lita 35,000 nĩ marĩkĩtie kũgathĩkwo thoko-inĩ 15 gũkũ thibitarĩ igĩtanywo kwamũkĩra thabuni wa gwĩthamba moko. Na hii tangi ni moja kati ya 30 tanks ambao tumepeana kwa Embu, Kitui na Machakos County. So today we are commissioning the 12 tanks in Embu in this region. Na ningependa sana kuwahimiza hata wale wananchi wametoka sehemu zingine wamekuja hapa leo. Please peleka ujumbe wetu kwamba tumeappreciate ile support tunapata kwa wananchi wa Embu kwa zile project zetu, na tutazidi kushirikiana pamoja ili pamoja tutoke kwa hili janga na tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Akiaria thutha wa kuheana matangi macio mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Engineer Julius Odumbe nĩ atarĩirie nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari na andũ a wendi mwega gũtigĩrĩra kĩng'ũki gĩkĩ nĩ gĩahotoma. Tulikaa pamoja ku address maneno ya COVID kwa within KenGen, kuhakikisha kwamba staff wa KenGen wako safe. Hao wenzangu tulikaa pamoja tukasema hatuwezi kuwa peke yetu, tuko safe na wale majirani wetu wako hatarini. Ndio tukaketi pamoja tukaanza the first initiative ambayo ilikuwa tu kujaza matangi. Lori yetu ilikuja na kujaza matangi ambao ziliopo na maji. Mwena-inĩ wake minister wa maĩ kaunti-inĩ ya Embu Ndegi nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ ritana rĩake arĩa aikari kũiyũkia ũteithio ũcio nĩguo gũtigĩrĩra mbara ĩno nĩ yahotanwo. I urge each and every one of us here present today, including myself, to observe the health protocols of putting this donation into proper use. Wakitupatia hii tank na tukose kutumia hii maji, tuoge mikono na tuweke maski zetu na tukae with enough distance, we are not helping ourselves. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Nduta Wanyuthe. Ngatho muno Nduta Wanyuthe nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Rĩu tũgĩthiĩ nginya gĩcũa-inĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũririkana wendia wa andũ ũrĩa ũhanĩkaga gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Na rĩrĩ mũtugo ũyũ ũthiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ andũ matiganĩte. Mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ nĩ ararũmanĩrĩra na ndeto ĩno mwena wa Mombatha kũrĩa gũkoragwo na mĩtugo ĩno. Rĩu reke tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ndegwa wa Gathũngũ, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega. Ndĩrenda woe kamweke gaka ũkorwo ũgĩtarĩria mwandĩki ũyũ. Njega mũno makĩria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na kahinda-inĩ gaka ndĩ itũũra-inĩ rĩa Reisha kũrĩa thiĩte na mbere na kũrũmanĩrĩra na ũhoro wa wendia wa andũ. Nĩ ũkũririkana atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩ yothe nĩ irakorwo ikĩrora mũthenya ũyũ wa kũhũrana na wendia wa andũ. Na kahinda-inĩ gaka ndĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ngĩrũmanĩrĩra na mũtumia ũmwe wanekora mũtego-inĩ ũyũ wa kwendio kana gwĩkora bũrũri-inĩ aterĩgĩrĩire nĩ egũkorwo agĩkinya. Na kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda twaranĩrie nake nĩguo tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ atĩa ekorire mũtego-inĩ ũyũ. Na asante sana kwa kuungana nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na utuelezee experience yako wakati ulijipata nchi ambayo huko unatarajia ilikuwa vipi? Utaangalia pale kwa kioo. Kwa majina naitwa Lucia Nekesa. Mimi nilijipata niko Iraq. Nilikuwa natarajia niwe Qatar, lakini agent walifanya porojo, nikawa tuko Dubai. Yule msichana alikuwa amepoa zile documents, receipt, kila kitu, nikajipata niko Iraq. Lakini mimi nikasema nilifanya Saudia miaka 2, haitanishinda kazi za huko. Nilipofika kule nikafika katika mkono ambao ni wa maadui. Tulifika saa 3 asubuhi, tukaja kuchukuliwa saa 9 usiku airport. Mambo yao wanafanya giza. Sasa mimi nilipofika kule na kazi, mimi mwenyewe kawa ni mgonjwa, nikiwaambia mimi ni mgonjwa hawataki kusikia, wananiregesha ofisini, wananipiga, wananipokonya pesa zangu zote. Kama umefanya miezi 3, hiyo pesa ukienda ofisini wanakupokonya, wanakutafutia mali kwingine uende ufanye. Hali ikawa ni ngumu sana kwangu, lakini ninashukuru shirika la Kiafrika na foreigner wote walinipigania wakaniregesha.
Na pengine kwa mtu ambaye anakuangalia pale kwa Kameme TV, pengine experience ama ni mambo gani ama ni changamoto gani mtu upitia akijipata nchi ambayo hakuwa anatarajia? Kule changamoto kwanza, unakuwa mgonjwa, hakuna mtu wa kukupeleka hospitali. Changamoto nyingine, kazi zote wewe ndio utafanya, wewe ni gardener, wewe ndio utatengeza nyumba cleaner, wewe ndio car wash, wewe ndio kila kitu pale ndani. Na masaa kufanya 24 hours. Na pengine kwa msichana ama Mkenya yoyote ambaye anakuangalia kwa TV saa hii, wasia wako ni upi? Kwa sababu wengi wanakuwa na tamaa sana ama hamu ya kwenda nje ya nchi. Mimi kwa wasia wangu nilikuwa nawaomba Wakenya wenzangu mtulie nyumbani. Hakuna kuzuri kule Arabuni, usidanganywe. Mtu anaficha siri. Mimi hata nilipopelekwa Saudia nilifichwa, sikuambiwa, nilienda nikajionea mwenyewe. Lakini sasa vile mimi ni mtu mzima na akili zangu, nilitumia kiutu uzima akili. Lakini watoto wadogo msidanganywe, kaeni hapa, msidanganywe kule hakuna mzuri. Mimi mwenyewe nimepitia Saudia, nimepitia Iraq. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Ni waigwa uhoro ucio agitariria kuga ati ekorire thiini wa bururi aterigireire kuona ati agwire mitego-ini andu aria makoragwo makiranira mawira mabururi matiganite, na uguo hindi iyo athiaga agikora ari bururi-ini aterigireire gukorwo undu uria wamurituhire kuona ati ni kuri na maundu maingi moritu maingi maria ahetukire kahinda-ini kau. Maya no mamwe maria turathi na mbere na kurumanirira na muthenya wa umuthi. Nitugukorwo tukira mwiroreri wa Kameme TV uhoro uyu na kinyi mathaa-ini ma mohoro maitu maria mekurumirira. Kuma kaunti ya Mombatha, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Ngatho muno Ndegwa wa Gathungu kuma mwena ucio wa gicua-ini, na tugakihoka ndereti ino kana maundu maya magukorwo makiedia andu ni makuhukio kaimana thiini wa thi. Tugithie na mbere, ateti aria makoragwo mwahu-ini wa Tanga ni mekinyitie Murang'a na ndumiriri ya kunyururithia arumiriri a Raila Odinga makiuga ni makungitie wara hari kurugama na ndereti ya ugai wa kigina gia bururi. Ihinda-ini riri tukunyitanira na mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Murang'a Wambui wa Maina wa Mwangi niguo akorwo agitwira uria kurathie na mbere. Wambui, ngwihoka o ta mutugo no muremenyerera na ni uranyamukira o wega. Ndirenda ihinda-ini riri woe kamweke gaka wire mwiroreri wa Kameme TV iria cirahiuhia ngwatiro mwena ucio wa Murang'a. Ngatho cia mwanya mubi wa Nyoikena ni ndakena ni gukwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place na kuigua ni ucokete wira a thutha wa guthie rutha ni uhoro mwega. Na nwageithio muno ni Alfred Maina kuma uko kaunti ya Murang'a, na umuthi turaria nawe twi kundu gwitagwo Kiharu, gicigo kia ubunge gia Kiharu, na guku tukire ni tondu tukire mathiko ma shushu wa mubunge wa gukwetagwo Ndinyoro. No kiria maraririria muthenya wa umuthi ni ndereti ikoretwo hiuhitie ituge muno kuria bunge ya Senate, ndereti egie ugai wa kigina gia bururi kuri thirikari cia county. Ni ndereti itahitukirio muthenya wa keri ga kiumia giki ta uria andu merigireire, kuona ati andu ni merigireire ati ndereti yo ni gukorwo kihitukio. Mendekithia maria makoretwo kuo ni mendekithia maroiga ati ugai ucio ukorwo ukiheanwo kuringana na uingi wa andu, no ti kuringana na unene wa gicigo kia ubunge kana unene wa county no kana area ingi. Na Senator Irungu Kang'ato niwe senator wa guku Murang'a, na noe muhiuria mucarica kuria bunge-ini ya Senate ni akorirwo akigia na ihinda iritu muno ria gukorwo akigeria kuiguithania senators kana bunge yo ya Senate makorwo magitikira kunyita mbaru undu ucio. Kahinda-ini gaka Senator Irungu wa Kang'ata ari guku ni akinyitie mathiko-ini maya ari na abunge maiganona. Ni ndona mubunge wa kuria Mathira, mubunge gwitwo Rigathi wa Gachagua, ni ndona mubunge wa guku Kiharu mundu gwitwo Ndinyoro, ni ndona mubunge wa kuria Gatundu Moses Kuria, na othe makiaria mararia na mwario mwe makoiga ati ni marona ta makungeirio wara kana ta gicigo gia gatagati ga bururi gikungeirio wara ni arumiriri a mundu gwitwo Raila Odinga, kuona ati ni magiire na numbers cia gukorwo makihagura aria mari hau kabere aria maikarire Iturwaki na Susan Kihika, Kipchumba Murkomen, kahinda-ini karia matakoragwo magibatarania gukorwo maikarire iturwa iria maikarire. Na hau
ajumbe aria mari mwena wa Jubilee manyitanire na ODM magigituika a kumeheria ni tondu acio makoragwo mabatithitio na magetwo na ritwa ringi ta tanga na riria meheririo kahinda-ini gaka karatwikire ati ningi numbers ni cirendekana nigetha ajumbe aya angi makorwo ningi nao ni magukorwo makinyita mbaru ndereti iyo namba icio iratwika ni iraga no horo ucio uratwika nduna kihituka na kwa uguo ni uhoro umarakaritie muno. Rigathi wa Gachagua akiaria oiga ati angikorwo ajumbe aria marumagirira Raila Odinga matigukorwo magitikira kunyita mbaru ndereti ino maikare moya ati gutire wira makarutithania na aria mari gitaro gia gatagati gutire hindi magathie metha imwe magwe njungwa na mashire na rwario rumwe rwa kuga ati ni metikanirio undu muna angikorwo gutire hindi magwitikira kunyita uhoro ucio ni ndereti tugukorwo tugigutumira nigetha ikorwo kirumiriro hwaini kahinda-ini gaka ni hindi kurahunjio na muhunjio uria urahunjia ni ehoya oiga ni arehoya andikia mohoro matigetikire kugucia teti keheri-ini kahinda-ini gaka nigetha makorwo magigithikiriria kiugo na kwa uguo mibango itu ya gukorwo tukiaraniria nao kahinda-ini gaka ya kihana ta ya ringa ihiga no tondu ni magutugithikiriria uria mekwaragia na no tugukorwo tukiaraniria nao thutha uyu ni tugukorwo tugikurehera ndereti ino mathai-ini ma hwaini nigetha ikorwo igigukinyira na njira igwete no ukorwo ukiiguira na matu maku kuma tunua-ini twao uguo ndatariria. Utangikorwo wina kiuria mumbi handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanyako horo Kameme Tv ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho muno Wambui wa Mwangi ni ndamukira ngeithi kuma mwena ucio wa Murang'a. Tugithie na mbere ni ngukwirite ati ni ngukwirire ni tugukorwo tugikurehera mwandiki witu wa kuma Naikuru wa Ng'ombe wa Maina riu ni tugukorwo tukinyitanira nake niguo akorwo agitwira wigie ndereti iria koretwo ikirutwo kana ndomiriri iria irutirwo ni murugamiriri wa gitaru kia Rift Valley George Natembea na maundu mangi maingi maria makoretwo makiyumiria thiini wa kaunti ya Naikuru. Wa Ng'ombe, mwaro ni waku. Thegi muno kuma mwena ucio ungi wa studio na ni matura gukire mweko umwe kuma wabici-ini ya mutabariri wa mihango ya thirikari na gitaru-ini kia Rift Valley niwe George Natembea. Umuthi tukienda kumenya uria maundu maikaire mwena uria wa Old Post Moru ni muhaka-ini wa kaunti ya Naikuru na kaunti ya Narok na kuria kwa ihinda gukoretwo na ngahia cia kinduriri cia mahinda kwa mahinda ni kurikana ria muthia kwari na mucemanio uria wahanikite mwena uria wa Witemere na kuria kwa iguithanirio no nginyagia andu othe makoma magithama mutitu-ini wa Old Post Moru no na mweri umwe kana iri tathirite ngahia nirikitie gucokeraria mwena ucio na kuria gukinyiria ihinda-ini ri andu eri ni marikitie kurwo ni mioyo yao kumana na ngahia iri ikoretwo igithie na mbere niguo gutaukwo uria maundu mahana mwena ucio no uria thirikari irabanga gutigira ati thina uyu no wakorwo ugithira gitikiri na njira ya naihenya o undu umwe na ruthiomi rwa Githwairi tukorwo tukinyitanira na mutabariri wa mihango mundu ugwitwo George Natembea akorwo gitumenyithia uria maundu mahana mwena uria wa Old Post Moru. Bwana Arsi, karibu Kameme TV. Hali tete pande ule Old Post Moru, kufikia sasa hali iko vipi? Hali kwa sasa tumeweza kuidhibiti kwa sababu tumetuma maafisa wa usalama wa kutosha tangu juzi na jana pia tumetuma wengine na wataendelea kukaa kule mpaka kuhakikisha kwamba hali ya utulivu imerudi vizuri. Of course kufikia jana watu wawili walikuwa wamekufa. Watano wengine walikuwa wameumia sana, walikuwa hospitali kule Narok. Na wengine karibu 10 walikuwa kule Nguruoni wametibiwa na kwenda nyumbani kwa sababu ya majeraha ya mishale, kwa sababu jamaa wanapigana wakitumia hizi mishale. Kwa hivyo other than ile kwamba watu wamepoteza mali kwa sababu kuna nyumba kadhaa kama nyumba 25 kwenda 30 hivi zimechomwa na hali ya maisha pia imeathirika kidogo, lakini hali ya usalama, hali ya utulivu imeendelea kurejea. Nini kinachoendelea katika upande ule wa Old Post Moru? Juzi labda mwezi mmoja umeisha tulikuwa na mkutano pale na ikaweza kuagizwa kwamba ule msitu umefungwa. Siku kadhaa ndio tena vita zimeanza. Nini haswa kinaendelea upande huu? Shida ambayo iko kule upande wa Narok South na Narok North ni vita vya kikabila. Na watu kupigana vita vya kikabila mara nyingi haitaji sababu. Kwa sababu wanapigana kwa sababu ni Masai na wewe ni Mkipsigis na wanapigana. Hiyo inatosha. Ndipo unaona mara nyingi unapata watu wawili bora tu kwa mmoja ni wa jamii hii na mwingine wa jamii nyingine wakikosana, mambo yanaenda narudi wapi?
kwa jamii. Hata kama ni watoto tu wanapigana, kabila zote mbili watu wanaenda kupigana. Ndio naona vita inakuwa ngumu sana kuvimaliza, kwa sababu haina kitu ambayo naweza sema kwamba hiki ndio chanzo, wacha serikali ifanye hivi ama jamii ama watu wengine wakuja watengeneze ili watu wakae pamoja. The fact kwamba huyu ni kabila hii na huyu ni kabila hii inatosha watu kupigana. Of course mambo ya msitu pia wako pale, kwa sababu kuna ile challenge ya kutumia resources. Na msitu kabisa sio chanzo, kwa sababu unapata hawa wako na mifugo wanataka kuingiza kwenda kuchunga katika ile msitu. Wale wengine pia wako na mifugo katika ile msitu. Sio ati kwa sababu labda hakuna resources za kutosha katika hiyo msitu, lakini kwa vile wamekutana pale na huyu ni kabila hii na huyu ni kabila hii na wamekutana katika uwanja, kwa hivyo forest inakuwa ni nini? Ni mahali ya kupigania. Na of course tumesema kwamba ule msitu tumeufunga, lakini hatukufanya operation ya ku clean up, kutoa watu wote ambao wanafanya illegal activities including kulisha mifugo pale, kama vile tulifanya upande wa Logoman, tukatoa kila mtu. So tumeamua kwamba kabla wale maofisa wa polisi ambao tumetuma pale watoke, tutafanya ile operation pia kuondoa watu wote ambao wanakaa katika ile msitu, ili hao jamaa wasipate mahali pa kupigania. Tukitamatisha, wito wako kwa wananchi, na pia kuna ile NCIC, labda wito wako ni upi ili kuweza kuhakikisha labda hali ya maafisa wa usalama naweza kuwa na shindo kuwaleta pamoja labda, lakini kuna wale wa kuleta maridhiano, wito wako ni upi? NCIC wamekuwa hapo kwa sababu baada ile mapigano ya hapa awali, tulisema kwamba pia maana most wa polisi walikuja pale na wakaleta amani. Tukasema kwamba hii kuenforce amani na polisi haitoshi, labda waje tulete wale ambao wanahusika. Tukaleta wale National Cohesion and Integration Commission, na wakatafuta wale wazee wa Kongwe kabisa, wale wazee wazuri kina Kapara walikuwa pale, na walikaa kule muda mrefu, hawakuja tu kupitia, walikaa wakafanya mikutano on the ground, mpaka hata kukawa na mwafaka ambao jamii zote mbili waliweka sahihi. Lakini kama ilikuwa ni mchezo tu, maana kama wanasumbua watu tu, kwa sababu baada ya hawa wazee kutoka, hawa ni wale tena wanaanza kupigana. Ni watu ambao wadhamini amani kabisa. So ni watu vile nisema kwamba mali tumefikia, itakuwa ni sisi kuwachunga tu. Maana mtu akiona jamaa amepita pande labda sio kabila hili, wengine wako pale wasema hapana usiende kule, tunawazuia namna hiyo, kwa sababu ni watu ambao hajui kwamba responsibility ya kuweka amani ni yake, kwa sababu yeye ndiye anafaidika. Anafikiri kwamba kuna amani mtu mwingine anafaidika. Na wakati wanapigana kule Narok, unapata ile vita pia nakuja mpaka wapi? Mpaka Nakuru. Maana ile jamii ziko hapa pia ndio zile ziko pande hiyo. So wale kisha wanapigana, hawa pia wanaanza kupigana na wana sababu. Mnaishi na mtutuzi wote labda wako pamoja, wakisikia wale wamepigana nao pia wanaanzana. Inakuwa ni vitu kama ni vitu za mchezo, na sio mchezo, kwa sababu watu wanakufa, watu wanaumia na mali inaharibika. So we take it very very seriously. Na tungependa pia kuuliza viongozi, local leaders, especially wanasiasa, waanze kutake role katika hii maneno, kwa sababu wanapata wakati watu wanapigana, hao ndio wanakuja hapo, watu wetu wanafanyika namna tu, askari hao ndio wanafuel watu wanapigana alafu wanatoka. Lakini hakuna kiongozi ambaye anaweza kuja ambia watu yao kwamba wewe, najua wewe ni mtu ya kabila langu, mmefanya makosa. Maana makosa mara nyingi yanaonekana tu, nani ameanza hizi vita, najulikana alianza, mbona mlifanya hivi? Na mwenyewe baada ya kufanyia hivi, mbona mkwenda kupiga ripoti kwa serikali? Inakuwa tu yule ana support watu wake, yule ana support watu wake. So napata ile gap inaendelea kuongezeka tu. Asante. Mwiroreri wa Kameme TV no tukorwo tukiaria na tukirungwa maingi muno meigi ugitiri makiria muno to mwena uria wa Narok na gitari-ini giothe kia Rift Valley, no ni undu wa ihinda na mathaa njitikiria ngoro ngitiria hau no akorwo akiuga ati ni akorwo akiuria muingi oro undu mwe na atongoria na makiria muno ruhonge rwa NCIC rukorwo gikinyia hari na gutigira ati nduriri ici ni ciakorwo cigitambura bata guikara na thayo, na makiria kai haici ciakorwo igithira gutigira ati mioyo na indo ni ciarikia kana ni ciakorwo ikigitirwo. Macio ni mutori na mokuma kaunti na Nakuru, njitikiria nĩ ngogi gũcokia mwena ũngĩ wa studio kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina. Ngatho muno wa Ng'ombe wa Maina kuma mwena ũcio wa Nakuru. No tũgĩikara o ndereti-inĩ icio cia ũici wa mahiũ o kaunti-inĩ ĩyo ya Nakuru nĩ atĩ mũingĩ wa Moto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ĩyo ya Nakuru rĩu mena ũndũ wa gũkenerera thutha wa mahiũ na indo ingĩ ciao iria irakoretwo ciyĩtwo kũiyũkio. Maugĩte kwa ihinda rĩu makoretwo makĩagagio nĩ ũici wa mahiũ kũrĩa matarakũrĩkanĩte mũici. Ĩndĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa kũrũmĩrĩra makinya ma mbũri iria iraiyĩtwo hwaĩ wa ira magakorwo magĩcikora hamwe na indo ingĩ mũciĩ-inĩ ũmwe o wa itũũra-inĩ rĩu. Kumekuwa na shida sana
ya watu ambao walikuwa kuna watu wanatufamia usiku wanabeba makondoo zetu, na wakati wanabeba makondoo zetu tunashindwa ilikuwa inapelekwa wapi, lakini kuamkia usiku wa asubuhi ya leo tumekuta jirani mmoja ndiye alikuwa akitoota makondoo zetu usiku, na ambapo tulikuwa tumesumbuka sana. So hizo makondoo zote zimeonekana zikiwa hapa. Ushirikiano na chief area na ushirikiano na maafisa wa polisi. Kuna mifugo kondoo 39 na pia kuna kuku ambazo ni 22 na pia mablanketi 22 ambazo zimezeeka, na pia kuna matress moja. Na tunaomba yeyote ambaye ameibiwa vitu zake, hata kama ni kutoka mbali, sio kijiji cha moto, akuje na aweze kutambua kama kuna vitu zake. Mimi napata kila kitu yangu nguku na nilipata kupata, hakuna kitu kingine. Mimi nasema jana usiku makaiva kodo na nini nyingine kodo ili jana usiku ngapi? 3 ili ikuwa ya siko ingine ya samani. Wakaiba nini? Kuku hii nilipata na hiyo kodo ilikuwa 3 ijapatikana na itasemehea na matubu sabi. Unaona ine siku ya corona, sijui ni leo, sijui ni kesho. Ucio ni cucu mukenu kuma mwena ucio wa Molo. Tugithie na mbere uria wari murugamiriri munene wa kambuni iyo kinyaniria ya Safaricom Michael Joseph ni amuritwo ta muikariri giti wa bodi ya kambuni iyo kwambiriria tariki mweri ukite. Joseph amuritwo kuyukia ithenya-ini ria Nicholas Ng'ang'a uria uhurukite wira ta murugamiriri giti wa bodi ya Safaricom thutha wa gutungata kwa ihinda ria miaka 13. Kwamurwo kwa Michael Joseph kwaniriirwo kuhitukira ndumiriri ya murugamiriri munene Peter Ndegwa uria umutugiritie akiuga ari no menyo munene wa gutwarithia kambuni ino na mbere. Joseph ona gukiri oro uguo no eguthie na mbere na gutungata ta muikariri giti wa bodi ya kambuni ya Kenya Airways. Ginyagia hau niho tugutirihira mohoro gitao thiini wa ithaa riri, no ni tugukorwo tugicemania nawe ciarikia kwihanda thaa imwe cia hwaini. Ngatho muno ni undu wa unyitaniri waku. Ni njitagwo Mumbi wa Wanyoike na mwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Tindia wega no ririkane wi wa bata. Remwe nituhinyiririkanga